Hello, golte ho. Tu jingkah phat ni nabonchauvin jingkah pha chibai kahin bol kit e. Tu jingkah in asei jing ngai bang uvin, paocham tu, thu chu in asei kit utin. Tu jingkah le isei khom diu chu le, khatna, lal ngailou, lal anai. Anina, a anglum ngai jing kiti. Chuteni in sei diu hintin, tun amasan, amasapa lal ngailou, lal anai kiti hi, eiho class 9, class 9, MIL lekha jong khu, literature a jong khu, thusim um le kilom in Sakhi Malte a khu. Ahile class 10 joh hitam. Hichea thusim a jong khu ihet diu ahin hijongle, ana explain phot phot ten. Lal ngailou, lal anai ti, chulai a lal kiti pa hi, eiha tahsa gimna le cholna thabei a lal, thabei a chol kitina pa khu ahipon, chulai lal kiti pa hi le loupina, hatna, boltheina, mi chunga, mi jouse hetna hung um, mi thupi tina khu kiseina ahi, hiche lal ngailou lal anai ti hi. Lal ngailou lal anai kiti mi vaicha, mi nopsa khalou, mi genthei khat ahung mitdoh a, mi vaicha khat phutlat louva ahung houdoh teng le, hiche ahung houdoh nunga aumchan, ahinkho hin mandan ho toh intekah le masanga akimanchahna chu mi vaicha, mi genthei, mi ading cha ding tahbeh jong neilou. Ahivanga ahung houdoh phatna chu ahinkho man in vetna le kiletsahna le kihoithosahna hin man mi jong ija se talou ti ho khu ahung um teng le mi amaho chu lal ngailou, lal anai tia ana kisei jin. Eiho example a ga hetthei pen dingin, eiho India sunga dinga chomkhat laiya dinga hung popular mama jing, tua ageina lam jong kihe pha talou khat, example hin pe leng, Ranu Mondal. Ranu Mondal chu train station a khutdoh ahin, ahita chu vah le hin ahile la khat jeh a ahung min phauva, min ahin hetna, mi jousen ahin ngaisang a le chomkhat jouva ipi ti ham tin hung kiletsah pai jingin. Bolthei dan a hung kigel min TV interview ho ahin bol a hijongle ama dinga chu, kiletsah kihoithosahna le ache chena mi het, mi ngaisang hung hi phatna chu a fans ho in ngailut tah a khu selfie kilahpi dinga jong agot u le hung kiletsah pai jing. Hiche phatna chu aumchan hoilou ho, akiletsah akihoithosahna ho chu hung viral pai in tin le chua kona mi ngaisangna a kona chu min ahin muda a ta hi ageina jong kihe phalou kit. Mathah dan ahitai. Lal ngailou, lal anai kiti chu chulai chu hung hi. Ahile abanin anina, a anglum ngai jin kiti hi. Mi numei hile, numei pasal akum tamlang ho ivetna hile kum 60, ahilouleh kum 50, 60 lang cha le nao jong nei ding hitalou ho khu, kisutu a kichensah. Amaho chu akichen, mihem akichen a hile cha le nao hin ding chu, atatai a lha hin na, hetsa ahin. Ahinla amaho chu akum u tamta, cha nei thei jong hitalou, ahivanga chu kichensah teitei tile, ipi jeh a kichensah ham tile amaho chu a anglum ngai jin kiti na hi. Cha le nao nei ding hitalou hijongle numei pasal hina a, tahsa ngaichatna ho jong hin tin chukit le ahung teh uva, ahung han lang u le, akum hung tam lang u le, kingailu to ding le kisasah to ding, kijen to ding tina. Mi khat chu achanga hin sanga numei hile pasal hile, mi ama akop ma, apair a ahung hin teng le, cha le nao nei hijongle amani dinga hinkho nopna, lunghel banna, hiche ho khu kiseina ahi e.